instrumento que acabamos de escuchar es el clave, o clavicémbalo, como se lo conoce en Italia, clavecín en francés o harpsichord en Inglaterra. Es el mismo instrumento, que tiene también otros primos hermanos como son el virginal o la spinetta. Todos ellos son instrumentos de teclado con cuerda pulsada. Si me acompañan, vamos a ver cómo es el mecanismo. Aquí vemos el interior del instrumento. Vemos el clavijero que tiene y sostiene a las cuerdas en tensión, que están extendidas paralelas a la tabla armónica, y vemos esta maderita simple que se llama saltador. En el extremo superior tiene el plectro sobre una lengüeta móvil, que es el que pulsa, por eso decimos que son instrumentos de cuerda pulsada, el que pulsa la cuerda al pasar hacia arriba. Y aquí tenemos lo que sería el apagador, que una vez que el plectro ha pasado por la cuerda, cuando vuelve por su propio peso a apoyarse, apaga la vibración de la cuerda. La tecla simplemente hace de balancín y cuando apoyamos el dedo sobre la tecla, se mueve hacia arriba elevando el saltador y pasando por las cuerdas. Si bien el mecanismo de producción de sonido en todos los claves era igual, no todos los claves eran iguales. Todo dependía de la ciudad o el país de origen. Sí, había claves franceses, alemanes, ingleses, flamencos, italianos, como es este caso. Y variaban en su construcción, en su estructura. Muchos tenían un solo manual, como es el caso de este clave italiano. Manual nos referimos a teclado, ¿sí? Y había otros instrumentos más grandes, de mayor sonoridad, en general los franceses o los flamencos, que tenían más de un teclado, tenían 2 teclados. Y cada teclado podía tener 1 o 2 juegos de cuerdas, posibilitando de esa manera diferentes tipos de registraciones, al igual que los órganos, por ejemplo. Vamos a escuchar las cuatro posibilidades de registración que tiene este instrumento. Vamos a escuchar el principal, el registro nasal. A ese le vamos a agregar una pequeña sordina y vamos a imitar al laúd, que era otro instrumento muy común en la época, y los vamos a escuchar también al principal y al nasal acoplados. ¿Qué más podemos decir sobre este instrumento? Grandes compositores han escrito maravillosa música, como por ejemplo Juan Sebastián Bach, que escribió los 24 preludios y fugas para clave bien temperado, o sus conciertos brandenburgueses, donde no solamente se luce en el rol de solista, por ejemplo en el quinto concierto, sino también en lo que era el bajo continuo, una práctica muy común en el período barroco, donde el clave junto a otro instrumento grave que podía ser de cuerda o de viento, eran el sostén armónico continuo y permanente durante toda la obra. Este rol, por ejemplo, lo podemos escuchar en las estaciones de Antonio Vivaldi. Bueno, espero que este pequeño video haya sido interesante para ustedes, que lo hayan disfrutado y que hayan conocido al instrumento que fue el rey del teclado en los siglos XVII y XVIII.